Langsung saja kita mintakan kepada tamu kita, ya, al-mukarram wal muhtaram, ya, ad-da'i ilallah, Dr. Haji Asmar Lambo, SHI, SSOS, MMMA, ya, Da'i TV1. Kita sama-sama menyimak manfaat ilmu yang akan disampaikan oleh beliau. Waktu dan tempat kami persilahkan kepada beliau. Sallu ala Muhammad. Nih ibu-ibu semuanya dapat sudah dapat pisang gorengnya kah belum? Mau tambah lah. Tambah. Nanti kalau mau tambah kena minggu yang akan datang. Ya, sekarang tambah ilmu aja insyaallah. Silakan Ustaz, tafadhal. Bil qiyam Ustaz. Masyaallah. Sallu ala Muhammad. Allahumma shalli. Soalnya Ustaz kalau pian duduk nih janda-janda di belakang nggak melihat pian. Ini Ustadznya masih anom soalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين صل وسلم على نور الأنوار محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قال أيضا وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون صدق الله العظيم وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal kiram, sama-sama kita muliakan tamu agung kita Al-Habib Ad-Doktor Muhammad bin Husain rahimahullah ta'ala dari Yaman. Masya Allah, kita doakan beliau panjang umur, amin. Kita doakan beliau senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah, amin, dan senantiasa menjadi suluh kebaikan bagi kita semua. Kita sama-sama muliakan fadilatul majlis, guru kita bersama Al-Habib Muhammad Al-Attas SH MPD. Masya Allah, orangnya ganteng, Masya Allah. Dan insya Allah kita doakan beliau senantiasa menjadi suluh kebaikan untuk kita semua. Majelis ini menjadi majelis mubarakah dan senantiasa kita semua diistiqomahkan Allah untuk senantiasa bersama-sama dalam majelis agung ini. Tidak bisa saya sebutkan satu persatu kepada para guru-guru, para asatiz, para habaib, guru-guru kita semua yang insya Allah semuanya diberikan kesehatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan senantiasa diberikan rahmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tentunya kita semua yang hadir, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatul uzma, syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal. Bu, oh ibu-ibu jauh semua nih. Bu, sehat semuanya? Alhamdulillah. Bapak-bapak sehat semuanya? Alhamdulillah. Mohon maaf
Bila kelancangan saya berdiri di depan para guru-guru kami, Masya Allah ya. Insya Allah tidak panjang lebar ceramah saya. Yang ingin saya jelaskan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki 3 akhlak yang di dalam kitab Al-Ashira Al-Muwajibatu li Mahabbatillah dijelaskan bahwa akhlak ini adalah akhlakul qaf. Ada 3 qaf yang melekat pada diri Rasulullah yang disebut oleh para ulama kita akhlakul qaf. Apa akhlakul qaf itu? Yang pertama adalah akhlakul qaf yang pertama akhlakul qalbi. Ya, akhlakul qalbi. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki hati yang sangat suci, sangat bersih. Tidak ada kebencian, tidak ada ucapan-ucapan Rasulullah yang berbohong. Semua kata-kata Rasulullah itu shadiqul wa'dil amin. Rasulullah penuh dengan kebenaran apa yang diucapkan. Makanya kalau Rasulullah yang katakan, percaya saja. Kita nggak usah ada ragu-ragu lagi, karena Rasulullah itu apa yang diucapkan pasti benar. Beda kalau caleg yang bicara, boleh benar boleh biasa dijanji sama caleg semua di sini. Ada caleg, ada yang sudah jadi anggota dewan di sini. Oh, Masya Allah ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, Rasulullah memiliki ucapan yang benar. Apa yang keluar dari mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kebenaran. Bahkan pada diri Rasulullah, apapun yang keluar menjadi rahmat bagi kita semua. Rasulullah keringatnya rahmat. Rasulullah air matanya rahmat. Rasulullah bau badannya rahmat. Biasa kita membaca sirah Nabawi, bagaimana Rasulullah memiliki bau keringat yang sangat harum, lebih harum daripada kasturi. Bahkan bukan hanya sekedar harum, karena kalau harum diminum itu bisa jadi penyakit. Tapi kalau keringatnya Rasul sallallahu alaihi bisa jadi obat. Ya. Kita bisa membaca sejarah Aisyah karramallahu wajhah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang suatu ketika Aisyah kena sakit perut. Nih, perut. Ya. Satu. Lanjut ya. Okay. Aisyah lagi sakit perut, Bapak Ibu. Pada saat Rasulullah terkena sakit perut, Aisyah ini tidak mau mengganggu suaminya, tidak mau membangunkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang tertidur pulas. Lalu apa yang terjadi? Aisyah begitu menahan sakit, melihat Rasulullah tertidur keluar keringat. Rasulullah kalau tidur, Pak, keluar keringatnya. Jadi kalau ada orang tidur keluar keringatnya, itu tanda sehat. Kalau kita tidur bukan keringat yang keluar, orang Bugis bilang keluar beke di sini. Bekelo. Ya. Keluar keringatnya Rasulullah dalam keadaan tidur. Aisyah sakit perut, tiba-tiba Aisyah mengambil lap. Ya, lap itu ya kurang lebih tisu. Mengambil tisu. Lalu Aisyah mengambil lap ini, kemudian dia gosok badan Rasulullah, mulai wajahnya dia lap dikit-dikit. Kemudian lap yang ada keringatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
direndam Aisyah di dalam air minum. Kemudian Aisyah meminum air yang ada keringatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung sembuh ini sakit perutnya Aisyah karena asbab keringatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah keberkahan. Apakah ibu-ibu punya suami keringatnya juga seperti itu? Coba-cobalah. Kalau kita sakit perut, ambil tisu, lap keringat suami, pas bawa ketiaknya, rendam dalam air minum, minum. Kalau belum pernah menceret-menceret, barusan menceret-menceret. Kenapa? Rasulullah keringatnya obat, suami kita keringatnya racun. Jangankan keringatnya Rasul, menantu Rasulullah Imam Ali karramallahu wajhah, suatu ketika dia pergi ke kebun kurma bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebelet mau kencing. Rasulullah nggak sembarang kencing, beda umatnya Rasulullah kencing di mana-mana. Ini Rasulullah kencing tidak menghadap kiblat. Rasulullah harus ada sutra penutup. Rasulullah ketika buang air, Rasulullah tidak buang sembarang tuh air kencingnya, sehingga Rasulullah mengambil wadah, air kencing disimpan dalam wadah itu, disimpan di bawah pohon kurma, ditutup rapat-rapat. Datang Imam Ali dalam keadaan haus. Dia lihat ada air di bawah pohon kurma, diambil air ini, langsung diminum Imam Ali karramallahu wajhah. Kemudian setelah dia habiskan, datang Rasulullah, mana air kencingku di sini? Apa kata Imam Ali? Ya Rasulullah, air kencing itu saya sudah minum tadi. Wah, itu air kencing saya, kata Rasul. Apa kata Imam Ali? Adakah air kencing khairum mimma Zamzam, lebih enak, lebih baik daripada air Zamzam? Kencingnya Rasulullah lebih enak daripada air Zamzam diminum oleh Imam Ali karramallahu wajhah. Apa kata Rasulullah? Ya Ali, kamu tidak akan sakit lagi sampai engkau meninggal dunia, karena engkau telah meminum air kencing saya. Masya Allah, Imam Ali nggak pernah sakit sampai meninggalnya gara-gara pernah meminum air kencingnya Rasulullah. Kira-kira begitu juga air kencing kita, kira-kira Pak. Maka sungguh celaka orang-orang yang tidak ta'zim kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan bukan hanya kepada baginda Nabi Muhammad SAW, akan tetapi kepada seluruh yang berhubungan dengan Rasulullah, seluruh yang ada hubungan kepada Rasulullah, hatta sampai kepada keturunan-keturunan baginda Nabi Muhammad SAW. Masya Allah, kita sangat bersyukur selalu Allah berikan hidayah kepada kita duduk di majlis para habaib. Yang mana para habaib ini adalah orang-orang yang memiliki ketersambungan sanad kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Ahlakul qaum, ahlak perkataan. Jadi tadi ahlak pertama apa? Ahlakul qalbi. Qaf yang kedua ahlakul qauli, ahlak perkataan. Rasulullah ketika mengeluarkan kata-kata tidak pernah kasar, Pak. Rasulullah sangat lembut. Kepada istrinya saja Rasulullah sangat lembut. Suatu ketika Aisyah buat kopi untuk Rasulullah. Setelah dibuat kopi ini, ternyata Aisyah lupa memberikan gula, yang diisikan garam, karena dia terburu-buru membuat kopi untuk disuguhkan kepada Rasulullah. Rasulullah pas meminum kopi itu, apakah Rasulullah marah? Memerah mukanya Rasulullah meminum kopi itu, disebabkan kenapa? Pahit sekali, ditambah lagi garam. Tapi apa Rasulullah langsung marah kepada Aisyah? Tidak, dia panggil, ya Humairah, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan. Mendekatlah Aisyah di dekatnya Rasulullah. Dia katakan, ya Humairah, nikmati dulu kopi ini karena saya ingin meminumnya berdua denganmu dalam satu cangkir. Lembutnya Rasulullah.
Diminumlah Aisyah. Merah mukanya Aisyah. Kenapa? Merasa, ya Rasulullah, maafkan saya membuat kopi yang salah. Apa kata Rasulullah? Ya Humairah, memang kopi ini begitu pahit, tapi wajahmu membuatnya manis. Masya Allah. Tidak pernah keluar kata-kata yang kotor, hatta kepada istrinya sekalipun. Disebabkan apa? Akhlakul qaul, perkataan Rasulullah penuh dengan akhlak yang mulia. Qaf yang ketiga, akhlakul qauli, akhlak perbuatan yang juga biasa disebut dengan akhlak badan kita, perilaku kita. Tidaklah melaksanakan sesuatu kecuali atas ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah tidak melangkahkan kakinya kecuali hanya langkah-langkah yang baik. Maka Bapak Ibu dirahmati Allah, teruslah melangkah untuk kebaikan. Jaga perbuatan kita, jangan sampai menyakiti saudara kita. Jaga tangan kita, jangan sampai menyakiti saudara kita. Jaga lisan kita, jangan sampai mencaci maki saudara kita. Apalagi mencaci maki orang-orang yang dicintai oleh Allah, seperti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mencaci maki keluarga-keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, tidak ada kebahagiaan dan keselamatan bagi orang yang tidak menebar cinta di antara sesama. Maka kehadiran kita dalam majelis ini adalah majelis cinta. Betul tidak, Bu? Betul, Pak, ya? Majelis cinta. Hati kita harus cinta kepada sesama. La yu'minu ahadukum, tidaklah beriman salah seorang di antara kalian, hatta yuhibba li akhihi, sampai dia mencintai saudaranya, kama yuhibbu li nafsi, sampai seperti dia mencintai dirinya sendiri. Saudaraku, karena Allah, mari kita menebar cinta damai di antara kita. Tidak ada gunanya menyebar kebencian, tidak ada gunanya mencaci maki saudara kita. Hanya akan menghabiskan amal-amal kita dan akan menyebabkan kita nanti celaka di dunia, celaka di akhirat. Terakhir saya sampaikan, hidup kita di dunia ini tidak lama. Kalau kita ingin menuju ke suatu daerah, kita butuh alamat yang jelas. Betul tidak? Kalau ada orang naik perahu atau dia naik kapal, dia tidak tahu mau kemana, maka dia akan hilang di tengah laut. Kenapa? Dia hanya muter-muter di tengah laut, tidak tahu arah tujuannya kemana. Maka kita butuh kompas menuju arah tujuan yang kita ingin tuju. Begitulah kita hidup di dunia, kita punya tujuan, pasti kita akan menuju kepada kematian. Halo? Menuju kemana? Kematian. Kita semua di sini mau mati, betul tidak? Kenapa kita akan mati? Karena setiap jiwa-jiwa manusia membawa nyawa. Syarat mati cuma satu, bernyawa. Itu saja. Tidak ada syarat mati harus sakit dulu. Tidak ada syarat mati harus punya utang dulu. Enggak ada. Syarat mati cukup bernyawa, pasti mati. Kullu nafsin dha'iqatul, pasti mati. Bapak-bapak pasti mati, ibu-ibu pasti mati. Cuma tidak ada yang tahu apakah bapak-bapak dulu atau saya dulu. Tapi kalau ada baiknya bapak dululah di belakang saya, ya. Ya. Tapi kematian enggak gitu. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau sudah tiba waktunya kita akan mati, maka menuju kematian kompasnya adalah ikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ahlan wa sahlan ya habibana, masyaallah, ya.
Saya kira ini yang saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiqus sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sudah sama-sama mendengar apa yang disampaikan oleh guru kita tadi. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau bisa kita mengambil ibrah, mengambil manfaat. Di antaranya bagaimana cara kita mencintai Nabi Muhammad SAW yang seluruh dalam kepribadian Nabi SAW adalah uswah untuk kita semuanya. Baik, berikutnya kita akan mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Ad-Da'i ilallah Ad-Doktor Al-Habib Muhammad bin Husain Syekh Abu Bakar bin Salim min al-Yaman. وسوف يترجم الأخ في الله الأستاذ روح الدين dari Tapin. عليهما فليتفضلا. صلوا على محمد. اللهم صل وسلم عليه. واحد. كما تحب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وحبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الحاضرين وفي الحاضرات، وأن يبارك في هذا المجلس ومن يقوم على هذا المجلس، مجلس دار الصفاء. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل الصفاء، وأن يبارك في حبيبنا الحبيب محمد العطاس، وأن يطيل في عمره في عافية، وأن يبارك فيه وفي أهله وقرابته ومحبيه وطلابه، وأن ينفعكم وينفع بكم، وأن يبارك في أيضا المتكلم قبلنا الدكتور أسمار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه وفيكم جميعا، آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, tetamu kita yang mulia Dr. Al-Habib Muhammad bin Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dalam ceramahnya pertama beliau memulai dengan memuji Allah, bersalawat dan salam kepada baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mendoakan kita semua semoga yang hadirin hadirat mendapatkan berkah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau muliakan guru kita Sahibul Majlis, yaitu Majlis Darus Safa. Semoga beliau pun mendoakan beliau, mendoakan keluarga beliau, mendoakan muhibbin beliau, dan mendoakan semua yang ada hubungan dengan beliau dengan berkah dunia akhirat. Dan kemudian tadi yang disampaikan oleh penceramah kita semuanya insyaallah mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, ataina 'inda habibina al-habib Muhammad al-Attas, والعلاقة كبيرة بين أهل الشيخ أبي بكر والعطاس. الحبيب عبد الرحمن عمر بن عبد الرحمن العطاس من تلامذة الحسين بن الشيخ أبي بكر بن سالم. Alhamdulillah, saya datang kemari, kata beliau, dikumpulkan dengan keluarga Al-Attas. Hubungan erat antara keluarga Al-Attas dengan keluarga Syekh Abu Bakar bin Salim, di mana Al-Imam Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sahibul Ratibul Attas, adalah murid daripada Al-Imam Al-Habib Syekh Abu Bakar bin Salim. والعلاقة بينهم عظيمة وكبيرة، ولا يسعنا في هذا المقام أن نذكرها، ولكن نسأل الله أن يديم المحبة بيننا والأخوة في الله، آمين يا رب العالمين. Hubungan erat sekali antara kedua orang besar ini, tapi kata beliau belum sempat kita menyampaikan tentang hubungan yang luar biasa ini, namun insya Allah kita mendapatkan keberkahan dari keduanya ila yaumil akhir, ila yaumil amin, ya amin ya rabbal alamin. وما شاء الله الجمع الغفير في هذه الليلة المباركة
نحيي ميلاد النبي ونحيي ذكر النبي ونحيي مدائح النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم، ونسأل من الله أن يشملنا وإياكم بالمغفرة وبالرحمة وبالأجر العظيم منه سبحانه وتعالى. Alhamdulillah, malam ini perkumpulan banyak sekali, baik ibu-ibu atau bapak-bapak, tidak lain untuk menghidupkan, memakmurkan, mengesahkan, mengagungkan tentang kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menumbuhkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Semoga kita semuanya mendapatkan kecintaan dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. فهذه المجامع وهذه المجالس هي التي غنيمتها الجنة كما أخبر النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم غنيمة مجالس الذكر الجنة. Majelis kita ini, majelis yang penuh keberkahan ini, tidak lain adalah hasil oleh-oleh yang akan kita raih adalah surga, jaminannya dari baginda Nabi besar Muhammad. Sebagaimana beliau telah bersabda, adalah hasil buah dari majlis yang mulia ini surga. فالكثير كانوا يفرحون بالغنائم ويتحملون القتال ويتحملون الشدائد والسهام والرماح، ثم يفرحون عندما ينالون الغنائم. وأكبر غنيمة وأفضل غنيمة هي ما أعده الله للمتقين وما أعده الله للمؤمنين في الجنة. فمن أراد الغنيمة العظمى فعليه بالمداومة وعليه بحضور هذه المجالس. Ketika dulu para sahabat radhiyallahu anhum, mereka berjuang untuk berperang bersama Nabi besar Muhammad, sabar menghadapi itu. Kemudian mereka di dalam peperangan tadi harus mengeluarkan atau mengorbankan apapun yang mereka. Kemudian mereka pun menemukan ada keinginan yang besar bagi orang-orang, yaitu yang bertakwa, orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah akan dapat bagian yang besar, yaitu bagian yang sudah Allah siapkan di dalam surga yang penuh kenikmatan di dalamnya. Semuanya adalah insya Allah kita mendapatkan bagian tersebut. Subhanallah, qad rubbama الشخص أو المرأة الرجل أو المرأة أو الكثير منا نسأل الله السلامة والعافية يتحمل الكثير من الذنوب ويتحمل الكثير من الآثام، فما أن يرد على هذه الموارد وما أن يأتي إلى هذه المجالس إلا ونقاه الله سبحانه وتعالى من الذنوب، وإلا وأخرجه الله سبحانه وتعالى من هذه المجالس وقد أبدله الله بالسيئات حسنات. Pesan beliau tadi juga, jangan tinggalkan majlis yang penuh berkah ini. Dan kata beliau tadi, kita datang kemari, ibu-ibu, bapak-bapak, kita datang kemari bawa dosa banyak, bawa khilaf banyak, bawa kesalahan banyak. Namun alhamdulillah kita hadir di tempat yang penuh berkah ini dengan harapan pulang kita ke rumah masing-masing sudah tidak ada dosa setetes pun, sudah dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. أخبرنا المصطفى بذلك، وأخبرنا أنه ما اجتمع قوم على ذكر الله أو على صلاة على رسول الله إلا وكان لهم في المجلس أن يغفر الله لهم الذنوب، وأن يقال لهم في آخر المجلس قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Karena disabdakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang majlis semacam ini maka ketahuilah bahwasanya dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika duduk mereka diangkat oleh Allah derajatnya, diturunkan anugerah, keberkahan dan rahmat dari Allah. Kemudian bangunlah kalian setelah dirubah kejelekan-kejelekan kalian dengan kebaikan-kebaikan, yaitu pengampunan dari Allah. Wa hadhihi الخيرات وهذه البركات وهذه النفحات لا سيما ترد على قلوب امتلأت بمحبة النبي، امتلأت بالعشق لهذا النبي، امتلأت بالتعلق بهذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فالفيوضات والعطايا من الحق سبحانه وتعالى على أهل هذه القلوب أعظم وأجل وأكبر. Maka
Tadi keistimewaan yang luar biasa tadi. Yang istimewa tadi adalah akan didapati oleh orang yang tambah kecintaannya kepada Nabi Muhammad, yang tambah rindunya kepada Nabi Muhammad, yang ingin jumpa dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini anugerah pemberian besar dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang menginginkannya di tempat yang seperti tempat kita yang mulia ini. ولذا يقول الإمام البوصيري رحمة الله عليه، قرأنا بردته قبل قليل، يقول يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم، اللمم الشيء البسيط، لعل رحمة ربي حين ينزلها يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. ما معنى هذا البيت؟ معنى هذا البيت يظهر الإمام البوصيري رحمة الله عليه، وهذا تنبيها لنا أيضا، يظهر فقره وعجزه لخالق سبحانه وتعالى، وأنه إنسان فقير، وأنه إنسان ليس له شيء من الطاعة ومن العبادة، وأنه عنده الذنوب أعظم من غيره، فيقول لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. لعل إن شاء الله يكون حظي أكبر، بمعنى كلامه لعل حظي يكون أكبر من الرحمة لأنني في العصيان أكبر من غيري. انظروا إلى الشهود الذي يشهده هؤلاء العارفون بالله، كيف يشهدون عظم مغفرة الله وعظم رحمة الله، وينظرون إلى أنفسهم بالتقصير وبأنهم أقل الناس. فإذا نفهم من ذلك أننا إن شاء الله ببركة الصلاة على النبي، ببركة قراءة هذه البردة، ببركة إحيانا لذكرى مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تأتي لنا الرحمات العظيمة والكبيرة، ويجلي بها سبحانه وتعالى ما في قلوبنا من أوساخ وأدران، ويغفر لنا جميع الذنوب الظاهرة والباطنة. آمين يا رب العالمين. Tadi kita mendengar baca maulid yang dipimpin oleh guru kita tentang bagaimana Al-Imam Busiri, hasilnya intinya adalah beliau mengaku seorang manusia yang lemah, seorang manusia yang banyak dosa, seorang manusia yang banyak salah, yang dimana adalah orang yang amat memerlukan sekali dengan pengampunan Allah, dengan rahmat Allah, dengan anugerah Allah, sampai beliau mengharap kalau memang Allah nurunkan saat itu pengampunan yang besar, beliaulah yang amat menginginkan mendapatkan pengampunan yang besar tadi, yang anugerah yang paling besar tadi, karena beliau bilang saya yang paling banyak dosanya, maka saya harap orang yang paling banyak mendapatkan anugerah dan pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Dengan hadirnya kita pembacaan burda, dengan hadirnya kita bergembira dengan Nabi besar Muhammad, membaca maulid, berselawat di tempat ini, semoga kita mendapatkan pengampunan yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. والإمام علي الحبشي أيضا يقول ماشي كما مجمع المولد يجلي الكروب، ذا وقت توبتك يا التائب، ذا باتوب، ذا وقت توبتك يا الشارد، ذا جمع لا شك يغفر به جميع الذنوب. ما شاء الله نجد أن السنة كما جاءنا في الحديث عن النبي، وما أوردناه أيضا عن الإمام البوصيري، وما أوردناه الآن عن الإمام علي الحبشي، كله في معنى واحد، وهو أن من يحضر هذه المجالس يغفر الله له الذنوب، أن من يحضر المجالس التي فيها الصلاة على النبي، فيها إحياء مولد النبي، فيها مدائح النبي، فيها تعظيم النبي، يخرج من هذه المجالس وقد غفر الله له الذنب وقد أكرمه الله بالحسنات. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أولئك. Begitu juga Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain, dengan maknanya bahwasannya ketika dibacakan maulid Nabi Muhammad, itulah saatnya kita untuk bertaubat, saatnya kita untuk memancing rahmat Allah, saatnya kita untuk meminta kepada Allah yang terbaik, yang dimana Al-Imam Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi tujuannya dengan Al-Imam Sahibul Buddha, semuanya tujuannya tidak lain adalah kita ingin mengharapkan mendapatkan anugerah maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, dengan tambah membaca maulid Nabi Muhammad, mengagungkan
mengagungkan Nabi Muhammad, mengistimewakan Nabi besar Muhammad, menumpahkan kerinduan kita dengan bersolawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang didapati oleh Al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, oleh Syekhul Burdah, semua aulia solihin, kita mendapatkan bagian yang terbesar itu. Amin ya rabbal alamin. نسأل من الله أن يجعل هذه المحبة دائما في قلوبنا حتى نلقى الله ونحن قد امتلأت قلوبنا من محبة هذا النبي، لأننا أصبحنا في زمان قل أن تجد من يرقب الناس إلى محبة النبي، قل من تجد من يهتم في أن يملأ قلبه وقلب من حواليه من محبيه من أهله من أقاربه بمحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يذكرهم بسيرة النبي، بآداب النبي، بأخلاق النبي. أصبحنا في زمان الكثير همه وفكره وشغله الشاغل هو هذه الدنيا، كيف أن يجمع حطام هذه الدنيا، كيف أن يجمع النقود، كيف أن يكثر من الأموال، فتجده يرقب ابنه وابنته زوجته ومن حواليه كيف يكثروا من الأموال، كيف يزدادون مالا. والمال ليس هو السعادة، السعادة وأن تنال قلبا ممتلئ بالله وبرسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Beliau juga bilang tadi, semoga kita selalu ada connect selalu dengan Nabi Muhammad, menambah kecintaan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kita yang dimana ajarkan di rumah kita, baca di rumah kita tentang sirah Nabi Muhammad supaya mereka cinta kepada Nabi Muhammad. Ke tetangga-tetangga kita, ke sahabat-sahabat kita, bicarakan, kisahkan tentang keistimewaan Nabi besar Muhammad agar mereka punya kecintaan, bekal cinta kepada Nabi besar Muhammad. Namun kita sibuk dengan dunia, kita lupa mengenalkan Nabi Muhammad ke anak kita, kita lupa mengenalkan Nabi Muhammad ke sahabat-sahabat kita lupa mengenalkan Nabi Muhammad ke tetangga-tetangga kita. Namun kita sibuk dengan supaya mereka banyak mengumpulkan harta, diajarkan anaknya untuk banyak mengumpulkan harta, diajarkan putrinya untuk banyak mengumpulkan dunia, diajarkan istrinya untuk banyak mengumpulkan dunia, tapi untuk cinta kepada Nabi Muhammad sampai lupa. Untuk itu hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tanamkan kecintaan kepada diri kita, yaitu mahabbah Nabi besar Muhammad, dan kepada keluarga Nabi besar Muhammad, kepada keluarga kita agar cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ذات يوم الحبيب صلى الله عليه وسلم يفتقد ثوبانا. ثوبان أحد الصحابة المساكين ولكنهم المحبين الصادقين، من المحبين الصادقين لهذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فالنبي افتقد هذا الصحابي وقال: أين ثوبان؟ ابحثوا لي عن ثوبان. أين ذهب؟ هل ذهب لجمع المال؟ هل ذهب للبحث عن المال؟ هل ذهب للبحث عن منصب أو رئاسة أو وزارة أو شيء من أمور الدنيا؟ فيبحثون عن ثوبان ويأتوا به إلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kata pesan beliau tadi yang pertama, kebahagiaan bukan banyaknya harta. Kebahagiaan bukan diukur dengan dunia, tetapi kebahagiaan adalah penuh hati kita, penuh sanubari kita dengan kecintaan kepada Allah dan kecintaan kepada baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad. Satu hari Rasulullah kehilangan suna ulaika rafiqa, ay anna Allah qad basharahu bi murafaqati an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil jannah. Kemudian ditanya oleh Nabi Muhammad, kenapa Thauban engkau kurus, engkau apa berubah keadaanmu? Tidak ya Rasulullah, ada sesuatu yang membuat saya tidak nyaman, membuat pikiran saya tidak henti berpikir dalam permasalahan ini. Terkadang saya ingat akan akhirat ya Rasulullah, yang dimana datang hari kiamat nanti di akhirat. Kalau memang di dunia ini saya duduk bersamamu, melihatmu, mendengar nasihatmu, nanti di akhirat seandainya kata saya masuk surga, surga biasa. Tapi engkau berada di surga yang paling tinggi ya Rasulullah, maka sulit aku untuk bisa memandangmu, melihatmu. Ini kalau aku masuk surga. Tapi bagaimana kalau aku masuk neraka? Maka lebih jauh lagi antaraku dengan engkau wahai Rasulullah. Ini yang membuat keruh hati saya, yang membuat saya resah, membuat saya gelisah, sehingga saya selalu berpikir disibukkan dengan ini ya Rasulullah. Ini keluar dari mulut seorang yang cinta hakikah kepada Nabi besar Muhammad.
bukan kecintaan orang yang mengaku-ngaku saja cinta Rasulullah tapi hatinya dengan dunia, cinta Rasulullah tapi jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jauh dari akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini cinta khalis tulus dari sahabat radhiyallahu anhum. Kemudian hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan ucapan tulus tadi maka turunlah firman dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu mereka akan bersama ada orang-orang yang mulia, orang-orang yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang semacam itu pun akan menjadi murafaqah, orang yang dekat mendampingi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهذا الفعل من ثوبان نستدل به على أن كان شغلهم وكان همهم رضوان الله عليهم كيف يرافقون النبي، كيف يكونون في القرب، ما يقربنا إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أن نبحث فيما يملأ قلوبنا بمحبة الله وبمحبة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن يبعد من قلوبنا ما يبعدنا عن الله سبحانه وتعالى من محبة الدنيا ومحبة المعصية ومحبة ما يبعدنا عن الله سبحانه وتعالى. Diambil dari kisah tadi, bagaimana pemikiran para sahabat tidak lain yang diinginkan oleh mereka agar selalu dekat dengan Nabi besar Muhammad, ingin menjadi pendamping Nabi besar Muhammad baik di dunia atau di akhirat di surga nanti. Mereka tidak ada pikirannya untuk dunia, tidak ada pikirannya untuk tenar, untuk terkenal, tidak ada. Bahkan mereka para aulia salihin, orang-orang yang mulia di sisi Allah, mereka merasa takut daripada ketenaran tadi. Berbeda dengan orang-orang sekarang yang mereka cari adalah supaya terkenal, supaya viral, supaya dikenal di mana-mana. Justru ini yang dikhawatirkan oleh para aulia dan solihin. Kemudian kata beliau, hadirin dimuliakan oleh Allah, maka tanamkan kepada jiwa kita, kepada anak-anak keluarga kita sekali lagi untuk mahabbah kepada Nabi besar Muhammad, cinta kepada Nabi besar Muhammad, cinta kepada Allah. Penuhi sanubari kita dengan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلوبنا وقلوبكم من محبة الله ومحبة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا أول الأولين آمين، ويا آخر الآخرين آمين، ويا ذا القوة المتين آمين، ويا راحم الضعفاء والمساكين آمين. انظر إلينا ويا الحاضرين والحاضرات يا رب العالمين آمين. انظر إلى قلوبنا فنقها من كل شوب آمين. انظر إلى قلوبنا فطهرها من العيوب آمين. انظر إلى قلوبنا فطهرها من الذنوب آمين. اللهم ابعد من قلوبنا محبة الدنيا آمين. اللهم ابعد من قلوبنا محبة المعصية آمين. اللهم ابعد من قلوبنا محبة من يبعدنا عنك. اللهم املأ قلوبنا بمحبتك وبمحبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم آمين. وبمحبة الصالحين آمين. وبمحبة الطاعة التي تقربنا إليك يا الله آمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا آمين. ولأزواجنا ولذرياتنا ولأحبابنا ولجميع المسلمين آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. الأحياء منهم والأموات آمين. إنك قريب مجيب الدعوات آمين. وغافر الذنوب والخطيئات آمين. اغفر لنا يا رحمن يا رحيم آمين. فرج على المسلمين يا الله آمين. فرج على المسلمين يا الله آمين. فرج على المسلمين يا الله آمين. ارفع البلاء عنا وعن المسلمين يا الله آمين. اللهم فرج عن إخوتنا في فلسطين آمين. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين آمين. اللهم عجل لهم بالنصر يا قوي يا متين آمين. اللهم عجل لهم بالنصر يا قوي يا متين آمين. اللهم عجل لهم بالنصر يا قوي يا متين آمين. أطل أعمارنا في طاعتك ورضاك يا رب العالمين آمين. اللهم أدم الأمن والأمان في اندونيسيا وانشر فيها الإسلام والمسلمين واجعلهم على هدي النبي الأمين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله متحققين بها ظاهرا وباطنا حسا ومعنى والحمد لله رب العالمين. Terakhir tadi pesan beliau yang penting juga, minta kepada Allah
dan usaha dari amalan-amalan kebaikan-kebaikan yang mendekatkan diri kita kepada Allah, dari amalan yang mendekatkan diri kita kepada Rasulullah, dan minta kepada Allah juga lakukan apapun yang membuat kita jauh dari Allah, jauh dari Rasulullah. Kita pun harus menjauh dari perbuatan-perbuatan tersebut. Kemudian kita yakin doa beliau yang panjang tadi dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.